West Karbiang long kapta tung puthot arpu ka chila ramai kangni Rong pang thirachun bangmate secretary Johnson Teron APHLC asong pen BJP along kidun puke ahok kalipusi lumbajong APHLC aro tumpen ke pangda Kalitang Ramsing Hanse ahe masor tumpen school aphan cycle stand lapen steel almira lapen kitab kirabdang Chinthong Ronghang High School near Denarong Town under Numati constituency with science, commerce and arts streams. Facilities provided in schools are smart TV facilities in every classroom, CCTV system in every single classroom. For more details, contact 70025 92771. The Niswar Theron, Headmaster of Chinthong Ronghang High School. Kardom Nilisami Julibepi, non-arjig tha Abirta Pen. Karbiang Primary Teachers Association Majati Hekpen, Kapta Amahang Patek Bondet Pen, West Karbiang Hamren along Setami Puthot, Sub Kapta Sengtusi, Jakong Pai, Krehiniar ni an, Ningkan Ketom, Nang Jokse, Puthot Bangsor ni amat Arpuga Chelar Mate, Body Reshuffle, Padupon Tusi. Labang solong kapta amai phu Chandra Singh Dera Dunmai Phi Jelina Terangpi Kongchun Bang Samson Teron Rapchun Bang Icon Timung Pia Tumpen Chipahai Pon West Karbiang Hamren District along Sub Kapta Aru Seng Ponsi Kedamtang Jakhong ni Pai Krehiniar ni an Ningkan Ketom Plengsi Hamren Kapta Asahem along Kapta Arpukimi Kachelara Saisitami Pado Bang solong all Karbiang kapta amai phi sangpi Indira lekte pi setami alang like claim kedam alam the chepaklang Bang solong arpu ka chepati atuma phantame ahir jume pajiodon Hamren sub kapta atum kewang pen lam the ki paklang pon lake social media long men lo than bang atuma phan nong no alam the phothak setami paklang pon athi kaddu ga be lo than bang atumle sai ka claim clay kali bonta inut bang hinya joini pen kaddu ka be phan nong no nang jo ponang ni pusi lam the paklang pon lapen jongsi insai vekji pulotangte department atum pensi insai ponji lapen non ke bangja por jongsi lo than bang atum lapuson asai claim pon bomlang pulotangte hamren sub kapta atum pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphansi tok jera lopen pali pisi asai kapang than ponji aphantami pherangkia thengno pen lam the paklang pon Asal lo nasi aku tak cakap. Masih nong ke amunita dutu asal lo serta elar lo nasi President, Secretary, Vice President, Assistant lalong beli bangke by election system si bang. Nasi non break lang lah. Jadi lo nanti aku bangke by election kan sih clear ko. Apang gaya komala aku gedeng President Secretary ke? Apang bangke Sabsing Hanse Presiden lo, Chinthong Block pe, lalu na Secretary bang ke Pu Mohan Singh Pro lo, lalu non Sabsing Hanse bang ke Central Committee Kapta lo si alam members lo, lalu bang ke Truth lo, non kecepatan je bang ke Presiden Abu bang ke Mohan Singh Milik, Amria Block, lalu Chandra Singh Dera Kiruni Ronghang Block, lalu Secretary bang ke Pu Abarim di Truth lo lah. Mohan Singh Pro, lalu ini bangkai Adap, Samson Teron, Hamlet, lalu Vice President bangkai, jika je contestan bang, dan masih Jelina Terang yang contestan bang itu. Kecing sige kardom pazir lo, nilimen ke Jelina Terang pi, lalu nili ke dam tang ningkan ke thon nilida executive members klempong lo, masih peneng ke nilida asabo je update je pulo lasi nilida Vice President Thordun lo mar uncontest nili long dun lo high dun lo ningarong pig lo lapen anutin ta kaching hon pen nili panang pahay lo amit jakta nang disturb dun de lo ba Thordun de lo lasi nili ningarong pig lo Nali non la soal pu gedeng dun pen akimang ko pila pu gedeng pen kimang pen nili bor idun po Choklem chodam lan so se kaptalong kacirab dun po lapen ko PPC paphidun malahai paprang konti Hamren pen Daniel Hi Karbiang live
Kiram tang jakhong ni phai kre hiniar ni is Karbi Anglong BJP asa hemalong Atul Bihari Vajpayee Bhavan Diphu along BJP amay along APHL se tum BJP along kachpa okdun buke aho kalipusi APHL se Lumbajong constituency amay phu Rajanti Mungpen Pherangke amay along Pachinipon Bangso Pherangke amay along APHL se Lumbajong amay phu Rajanti Mungpen ke Pachinipon atengke Rongpangthir arong achunbang Johnson Teron APHL se pensi BJP along kachpa okdun buke kapacho bayalam thepusi Jongpon Athe Johnson Teron ke aprang penta BJP amunit Diphu along APHL se tum rally ke damahuta alang like BJP alama paridengsi nangkilang dunding abang phulo Lasi APHL se pen BJP asang rong kachpa okdun buke aho kalipusi APHL se Lumbajong constituency amay phu Rajanti Mungpen ningjepon APHLC pen BJP ke cepa okdun pu abang so alam the puta ke nitum toda pen nitum kado we Abirta chen lo kado we ladang Lumbajong api asting nan stami lake no hok api asting stami nitum APHLC pen ke pini BJP cepa okdun de lapen rong pangthir along pen initum Mr. Johnson Teron BJP alangli pen kaninje ke la Johnson Teron BJP alangli kaninje ke APHL situm misguide tu labang so alam the pena posin itum ta manghumang rampen nitum na pusona kisung re konang lo pu banggela ke nilitum alang litum hantha ke heno nitum la puson kidin nunji alam putawe ako putulo alang li Johnson Teron ke hai bang APHL si tum ajhat jai ka thar la pen kapre ka song ja potum bang si misguide alam nedi nilitum hen bang tha misguide ta wilo laki thang na pudunde athema jai ka thar alang li methang matamu lamklar la bangke jong se kelang do mo pi satami nitum kachini do na tengke la halo jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum nang kroi credit pulo de la bangke tum kes satami cetana ko ki pabangga ke aho alam lo kedi aterang tum hana hemar ki free ji puke kumasi engine so dun de ko pulo mati di ho athema Supreme Court ben me se order dobo kodaga dim se election ma haraso election se frank ke latuma phan hem kim pinangji latuma phan ke do ke thak ja din thik pia na hala ri hu pi pa phrang na hala lanan si claim nangji sta claim nangi pumati di Diphu lamding kachelenga tobar kilometer pho along rongpangthira rara phan ke than ke parap ta bajok rongpangthira rara tum kisung nangpu Johnson Teron pen APHL se tum phan akoi ki pia lam ke a hokali athe APHL se tum ke lapuson asai ke claim longle karbi khei hijan ke do adim ke tharle le der nangji athe methang along ripenak posi Lumbajong APHL se amai phu Rajanti Mungpen ningje ponthu dar karbi rongso pilong dar arjulong lo Diphu rongso pila pen manja kapre ka dim long kame election ji pule hada koma tum lo kedu ni hada koma tum lo karbi tum side ante hala sarthe phang chu along leke hala da miadi potta do copy Kopiapot High Court ben order doko na Kopiapot pini Karbi Anglong Autonomous Council ka chari tum Tuliram rom hanga ke hai tum Horen Singh be ke hai tum Kopiapot ang tum election hai ke del hala solam klar nang ni tum nang pinangi nilutum APHL se phala nitum APHL se det kali Karbi Anglong angkang pi do anara phan pachini da nang la solam thi nilutum lam klar nang lagi lahelo lasi pini nilutum APHL si ben ke BJP ki dunji ke in nutawe lapen lake chobai lapen lake rana phan ka pamang hu lapen Johnson Teron lake hai phans tame alangi phan bang nang ni un amben BJP atum pulo un amben la APHL si phan sorsar no je ai ka tharanong jonot wa la kiningje duko ko posi alang ni kiningje tai News report Karbi Anglong live Chinthong Ronghang High School near Denarong Town under Numati constituency with science, commerce and arts streams. Facilities provided in schools are smart TV facilities in every classroom, CCTV system in every single classroom.
For more details, contact 70025927771. Dennis Wertheron, Headmaster of Chintong Ronghang High School. Bakalia Higher Secondary School along ex-students lapen ex-additional director agriculture Klembang Phu Kalitang Ram Singh Hanse Chikimo Amen Ben Asupi Dr. Rosely Hanse Pi lapen Asupo Resop Hanse Atumpen Bakalia Higher Secondary School upon Steel Almira lapen Kitab Mate Lothui ke Pajerpon lapen cycle stand ki Kimponji upon long isetami ke Sompon Bangso long eke somasayang dengalong Kalitang Ram Singh Hanse Achor Vidyavati Borwa Teron Behin Pensi Long E Somponlo. Bangso asayang dengalong ahema sorpendanglo adona rawatum anta chetongrunsi cherap chetudun pen misen pen sayang deng pachunpon. News Desk report Karbiang Long Live. BJP Socheng Mandal Committee pen MSC Het Sing Rong Paraphan ke bang jining kan pho Karbeng Autonomous Council kachari ang hoyalong kangni dunalong Socheng MSC a hawar setame kaching thurdunji aning kachet hepen karcho ajaime kedengpon Hamren Rongsopi Multi Utility Building mate MUB Conference Hall along Lakhapli Socheng MSC Het Sing Rong Paraphan karcho ajaime galong BJP Socheng Mandal Committee amaipu Roman Pator kachapem pho amayalong aluhi sarpo aman pen Lakha Inkoi Wathalangso LAC MLA Rup Singh Teron Chetongdon Bangsolong BJP WKADC Amai Phubarim Arun Terang Border Chairman Richardson Hanse Fishery Board Chairman Hamren Municipal Board Ward Commissioner Lahore Crow Longkendra Hanse Purima Hanse Pipen Chenglo BJP claim se babang hubang phetum Chetongdon si MSC Het Sing Rong Paraphan Kangthung Karni Lapen Mira Lake Anparta Karbi Pohopen Karcho Asai Dengpon Karcho asai deng det pen an sose BJP rat chare asong kapangtang pontuji aphan inut pen inut rada lamthe arju det pen dai salong kang ye tumpen lamthe jaipon rangki MLA Rup Singh Teron pen Socheng MSC constituency ang kang ki ongdung towar me lang ki pi ka pachatang on e doan an sose ke claim ka patang pontuji aphan rat akache todun dunangji palamthe radang no jai halapu MSC Het Sing Rong Paraphan aman ke thepen Rat Karcho along alang nipen kebang journey Lakhapli Socheng MSC angkang atok anu do anta towar me lang kipi ke bajatang e japhan pherang kepen kachepang no karjo hot lamthe jaipon Karbiang Long ning che tek long mate kachetang nai lituma leader Dr. Turam Rahang lapen litum Asamalo Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sharma lapen lituma MP Horen Singh Be lapen litum dak MLA Rup Singh Teron lapen litum Bharatiya Janata Party West Karbiang Long District President Rodev Ronghang lapen dak Socheng Mondor along litum Mondor President Roman Pator kahai pendang lok kado we dak BJP Klembang Phu bang pia panan tamenili suri-suri ningkang sam kardom pajirelo lasi ahok peda bangala lo dak Socheng hawarga nang litum kado we litum chini lo kapapi lapen interstate border dak bang pride de bangke tuwar da meke lele dolang ki junalang chetang te dolang meke lele dolang lasi ke chengsia bangke nili hala hoya bangsi DP ponpo lapen dak litum bangke kapapi hu lapen kitek apai piglang kedam tang metric result pendang lo kado we tame papichara son do lasi toklang hen anata menili ket non ke chengsi apor chelong lo bete along tin school hem pendang lo lo than bang tamhan me interaction isap padupon po lasi hala hoi tamana ni le anutin bang putin a master mande teacher lo than bang tamanda ni le hang pen se nu pan chuniring tung je le tum jar le punoi ke thek bang lo bang pathek pi bek ni lo nang thek pi lo le tuma amumara ma le tuma rat tum lo thek lo po da kamatha ja gong bang do pom se le me khap Hamren pen Danieling hi Karbiang Long Live Pini Adap Abirta ke lapon si kang tonik lo do me thak me arni ke me